2019. aasta kevadel turule jõudnud uus Corolla sedaan sai endale sergelt eristuva esiosa ja tagaosa ilusama disaini, et ilmselt sellepärast, et mitte sarnaneda oma vendadest luukpära ja universaalkerega mudelitele, kes ju vahepealsed aastad esinesid hoopiski Aurise nime all. Nüüd on läbinud ta mudeljuuendusega. Antke andeks, võibolla ma olen kehv autoajakirjanik, aga mina ei leia siin mitte ühtegi uuendust. Tere tulemast taaskord kaasule, ma naisluksele proovis ei tule. Toyota küll ütleb, et tal on uus iluvere olemas, no võibolla kui seda palju vaadata anda natukene nurgelisem, aga noh, see on nii hypoteetiline. Igal juhul ei ole ka sellest midagi halvast, et ta on üsnagi kena väljanägemisega, siiski baasvarustustes ja madalamates varustustes. On jätata ikkagi suhteliselt igava mulje, aga pagasrumis mahtud on 470 liitrit, kui Civicul on vaid 410 liitrit. Taga istuvatel on jalaruumi ja pearuumi piisavalt ja baasvarustuses on tal olemas juba leetuled, elektrilised akendel tõstukid, ame- ja hämarandur ja parkimisandurid ja parkimiskaamera, aga seal puudub näiteks võtmata käivitus. Interiöör on, saab endale Luxury varustuses Basic Alcantara sisu, samuti on olemas seal endiselt 10-tolline multimeediasüsteem, kus Android Auto Apple CarPlay ühendusvõimalustega juhtmega siiski ja 12-tolline näidikupaneel ja GBL-4 süsteem ja 4 istme soojendust on kõige paremates varustustes olemas, aga selle eest jätab ta selline eledos toonis parema väljanägemise, aga siiski on ta natukene igava mulle jätab ja need ekraanid on ikkagi natukene liiga suured ja justkui sobitu sellesse tervikusse. Ja kui sina näol peaks olema tegemist inimesega, kes siiani pole veel eireti harjunud selle hübriidtehnoloogiaga, siis kummalisel kombumbel Corolla täiesti mõistab sind ja pakub omapoolse lahendusena välja 1,5 liitrise turbobensiinimootori, mis põletab vaid bensiini ja arendab 92 kW 123 hobujõudu ja võtab 6 liitrit sajale. Ja kui sinu puhul peaks olema tegemist ka inimesega, kes ei ole õieti kindel selles automaat käigukasti variandis ja tahad ise otsustada, mis käiguga parasjagu sõita, siis veel kummalisemal kombel mõistab Corolla ka siin kohal sind ja pakub omalt poolt välja manuaalkäigukasti kuuekäigulise ja tänu sellele on tema hind baasind palju mõistlikum kui universaalil ja luukpäral, ehk tema alustab kõigest üle 23 000 eurose baasinnaga. Ja kui sa sooviksid diiselmootorit, siis ära liiga ahneks ka mine, siin enam Corolla sulle vastu tulla ei saa. Aga kokkuvõttes peab ütlema, et kuigi ta ei ole kindlasti üks kõige atraktiivsemaid valikuid, siis tänu mõistlikule baasinnale, tänu tavalisele bensiinimootorile ja manuaalkeegukastile on ta täielikult võitleb välja oma koha, oma siis mänguväljakul ja need on vaid mõned tõendid sellest, et 56 aastat tootmisliinil olnud Corolla ei vea oma lojaalseid fänne alt ja seda eriti just sedaankerega mudeli puhul. Selline oli sellekordne naisluksuri proovisõite kohtumisega juba nädala pärast seniks kohtumiseni ja liigelda turvaliselt.